Hermandad Motera. Motorizados Unidos. Muy buenos días, Adrián. Estamos aquí en el interior del negocio Blacks, ¿no? Black Wolves. Black Wolves. Mi nombre es Luis Adrián Gutiérrez, propietario. Pues les hacemos una invitación. Tenemos un poco de accesorios para motos, aceites para el mantenimiento, corrección de sus motos. También servicios de reparación. Están cordialmente invitados. Estamos en la avenida San Juan, número 34B, en la colonia Escamela de Iztaxoquitlán, Veracruz. Ok, banda, pues para todos los amigos, ya saben, banda de Motorizados Unidos, estamos aquí con Luis, que es un nuevo amigo, un nuevo integrante, pues del grupo de los Bikers. Así estamos a la orden, cualquier cosa que necesiten. Mi nombre es Luis Adrián Gutiérrez, número 272-314-0214. Hermandad Motera. Motorizados Unidos. Zona Centro, Veracruz.